Bati ag tingog sa motor ni Dani anak no. Namati kas tingog sa motor ni Dani anak. Bati kay anak no. Papi. Namati kas tingog sa motor ni Dani anak. Bati bitaw anak. Bati kayo anak. Tinuod bitaw na anak. Tinuod gid na anak. Dan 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 dadin dan dadan dadan dan daradan daradan dan daradan daradan daradan. Grabe ang init guys. Wala na po kasing ulan. So grabe kainit sa panahon. Yan nagatubang mis electric pan oh. Grabe kainit bitaw guys. Mga kuan na pila na ka days wala pong ulan ngayon. Ang mga tukar bitaw ron anak no, kanang uso na bitaw ron anak, kanang na trending nga Elias anak ba. Paminawa ang tukar anak. Paminawa ang tukar anak. Da saba ka diri ko no anak. Si Elias may nagpauso anak. Nagpauso sa sayaw anak action anak ni Elias anak. Viral kay na Ros Elias anak. Dan daran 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 dan daran darin dadin darin darin daradan. Kay baka masayaw anang kuan ni Elias anak, sinayawang Elias anak. Di ka kay balo. Didi ka kabalo sinayawang Elias? Ha? Uso naman na ron anak, kanang saba ka diri mo na anak. Sinayawan ng Elias anak. Naminaw in taon akong anak. Parayg mama be. Parayg mama, sige na. Alo ika parayg na akong anak oy. Tinuod mo ning bata na oy. Mama love. Mama love. Di mo love ni mama na. Unsa ni anak? Anak. Kalab na ng bataan na gyud oy. Kinakalaw asyos. Kalab di Mama Lisa ay. Nak barbecue ra ba atong sudan ron anak? Gisingot biton tiil ni mama anak. Gisingot. Gisingot ang tiil ni mama. Ayan, thank you for watching guys. Yan lang po ang aking update ni Papi araw-araw. Salamat po sa inyong patuloy na pag-suporta sa amin ni Papi mga langga. Love you all. God bless us all. Thank you so much guys.